Cardia, boil and buigas go le vas orcher and fhíseán seo le Ciarán Mac Fhearghusa, Óga Yoga. Tá sí an acmhainn tacaíochta don na daoine sin atá ag eagrú Ghrúpaí Súgartha timpeall na tíre. Tá sí mar cinnte de Clár Spraoi atá forbar ag Glór na nGael dor teideal féimiú Ghrúpaí Súgartha. Agus insa níos an seo, ba Ciarán ag taispeánann conas yoga a dhéanú le leanbh. So nis sa tríú fhíseán be mar ag dírí páisí ní sinne atá idir 2 bliain agus 4 bliain d'aois. So seo Diarmid agus Seodín agus tá siad an seo chun cabhrú lomaniu. So seo an leabhar Diarmid agus an matáin Ióga dríochta agus taon Diarmid turas achtra yoga adventure an mbealach fad géan Astráil agus déanann sé ahras na hanmhaithe tá ann. So spáinmid roinnta na samplaíon is ón leabhar. So I'm sin Diarmid matáin Ióga dríochta a bhamó agus seo é matáin dríochta agus tá muide inis chun etalt sús sa spéir. So detal Diarmid go tapaí sús go háir sa spéir. Agus sa mamó, tar araon is Diarmid agus tar ras ribhám dinéir. Okay, so Diarmid léimar de matáin Ióga dríochta agus tá muid chun is cusa a híine amach. Lába sús an air. Agus lába síos agus inis bear graimar de matáin Ióga dríochta mar seo Diarmid. Agus ag etal dan ó Seodín. Agus ag fágáil slán le blach lia. Slán, aber slán. Slán. Nis céad céim eile. Inis, támuid san Astráil. So seo an dingo. So hú sealar, hí sealar, fullú gan stró, ag sin sig seara, chunig Diarmid an dingo. So an félib downward dingo dhéanamh. So croch de arable sús in air. Crahamach de arable. No agus an arable eile. Agus cad Diarmid an dingo. No agus a ras ar an matáin Ióga dríochta. Ag etal tar aig. Inis. An platypus. So bhrúach an loch a gurm, bhí platypus ag sprí. Ag lapadíal san isce is ag ithe fehedí. No so cé tá an platypus dhéanamh. Ní. Taispeánann. So seo an platypus. Ag orú cos amháin. Agus an féile brúin easy enough. Tá sé an dreachar. No. Okay, a ras ar an matáin dríochta. Déalaigh Diarmid ón na tunta is ón seorchbán mór mar lón. Léim sé níor de as an isce, buíoch gur thug sé leis a hón. So, líor de bholog, agus déanamid an seorchbán mór. So mar seo. Lába taobh ar díot. Agus cad Diarmid san seorch. Na. An seorchbán mór. Quick, éala gón isce. Agus a ras ar an matáin dríochta. No bhhair seoí. Slán leis an seorch. Inis. Cábhfuilmid. Inis. An tuairtear glas mór snábhann si go mbeall, nuair a ilann si a bhaile, bearann si imeacha a beall. So an félibh an tuairtear dhéanamh mar seo. So fech. Tóg de chusa le chéile. No. So de chusa le chéile, agus láb amháin faoin glún, agus an láb eile, agus seo an tuairtear ag ligint i scí ar an trá. Yes. Okay, tá bhí ceann déarnach. Déann mé ceann amháin eile. Lí Diarmid síos go chiún is lig sé ann a scí. Seo an rud is súbh na saon é ag éisteach lena chrí. So lígí siar mar seo ag ligint i scí ar an trá. Agus más mala láb amháin a chuir de bholog na lába. Agus anál mór amháin eile ag ligint a scí ar an trá. Tá sé am dul bhaile. Dúirt mamólín a bheith ar an dinéir. Go tapaí, léim ar an matáin Ióga dríochta. Wow! Agus ag fágáil slán leis an Astráil.
slán, leis an siúrpáin mór, an platypus, an dingo, agus an turtle. Agus getal do bhaile, 3, 2, 1, lábhas ús agus síos. Anis, cad dearas mamó le Diarmuid agus Siúd. Nach mamó bhí bródú nuair a d'imigh sé leis go mear. Bhí a crí mór lán de glundar faoi achtra yoga haar lear. Dinis Diarmuid a scéal is dalb sé siar a bhéile. Agus dúirt sé an chéadúir eile ag etal dom, etló mé siar go bunna spéire. Whoa! Tuair bualadh busta Diarmuid agus daddy agus mamó. Bualadh bus. Aber slán. So sin é an leabhar Diarmuid agus an mata yoga dríochta san Astráil. Agus tá 25 deasú yoga ann sa leabhar, agus tá siad le fáil na córtaí anseo. Agus tá thaobh amháin do na córtaí, tá Diarmuid a duinneamh an chleachtadh yoga agus tá na tróracha ag ann leis gach córta. Agus chúl an chórta tá na hanmhaithe agus fíorchaí fánacha faoi na hanmhaithe féin, so is féidir fém faoi na hanmhaithe. So tá 25 an sin agus féidir é úsáid mar chluithe freisin fiú peoch amach córta, agus is féidir é chleachtadh le chéile sa bhaile mar chláán, nó is féidir cúpla córta fiúcha amach agus sreath nó rang yoga íana bhas agus é chleachtadh cúpla uair. So sin na córtaí agus chomála sin tá leabhar dathúcháin ann, so is an alíonn ar fád ón leabhar, so is féidir tá nGaeilge fós ann an text, agus tá is féidir na hanmhair ar fád a tharraingt isteach. So 25 anbhí nó rud ón Astráil agus tá Glór le duine an sin chun sibh chuinál gnách sa bhaile lena páistí. Tásúlam go bhain sibh soltáisiún agus báil an buíogas a gáil le Ciarán as a inachar don tionscadal seo. Tá teleolalas faoin Clár cumananta ar fáil ó Glór na nGael agus ar saomh Idirlín